Leitung lungdam Topa hong pai, kumpi zang a ding hi. Lungsim khempeuh bawlphaksak hi. Van le lei la sang ngai, van le lei la sang ngai, van le, van le lei la sang ngai. Leitung nuamna Jesu mang hi, mihingte la sa hen, lo lai tuipi, suangpi mualpi, kidem in ham uh hen, kidem in ham uh hen, kidem, kidem in ham uh hen. Nong ciangmawhna a kan lo nang, ling in bawlsia lo ding, a pha lo na, a pha bel in, bawlpha ding hong pai ding, bawlpha ding hong pai ding, bawlpha, bawlpha ding hong pai ding. Hong hehpihna thupha bel in, leitung hong uk ding hi. A minthang siangtho hong itna mi khempeuh theisak hi, mi khempeuh theisak hi, mi khempeuh theisak hi. Lungdam mahmah ei le a sa te le a za ngai mi khempeuh Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen aw. Tuni Christmas ci-a leitung mite na i ciapteh lungdam pawi bawl i cih, kei a dingin tu kha zong a tawpna zong hi kha mai ding ahih teh cih teng tawh Christmas thu tawmcik khat Christmas tungtawnin zong tha la khawm leng cih tawmcik khat hong kiging ing. In Christ le Mass a kigawmte Christmas hi na, Christ i cihte Jesu Christ hi pai na, Mass i cihte pawi, Jesu Christ i pawi ci na, leitung mite na kiciapteh hi na, a hiang Lai Siangtho lian ah bel Christmas cih, Christ i pawi cih lian bel na um loin, Lai Siangtho pawlkhat ah buk pawi, paisan pawi, Pentecost pawi cih bangin pawi tuamtuamte bel na um in ah, hih lian bel na na um lo hi. In hih hun pen April a hun zong khat le khat kibang lo in ah, nidang in ah November kha panin ah April kha kikal sungah hih mun hoih ding hi, hih mun pen tuucingte a dingin zong khuadam laitak ci manin ah tua khuadam kuan hih Jerusalem kim tengah, Galilee kim tengah khuadam hun pen tua hun ahih teh tua hun tawh kituak pen ci ahi zongin, naupangte i kithahna in tangthu lam panin ah naupangte i thahna, Herod kumpi in ah naupangte that ahih teh tua Herod mangpa i kum tawh kituak teh cih bangin ah upmawh sansan kingei zel a, November kha panin ah April kha kikal kibawl kawikawi, kibawl kawikawi in ah a tawpnate Charleston a kici pan ah bangbang zongin ah December 25 ni kipsak ni a cih teh tua mah hong kizui toto in ah AD 336 pawl ah kipsakna kinei in ah, AD 400 kim pawl a kipan tuni ciang dong ana kipan pan hi in, pawlkhatte bangin a lungkim lo in ah, hih pen Lai Siangtho sungah zong um lo hi, bang hi, a suah ni suah kha zong a man hi lo hi ci-in ah at kei zong pawlkhat zong um mah a. Ahi hang kei i ngaihsutna leuleu ah Pasian i deihna le Pasian i phalna um hi ding hi. Bang hang hiam cih leh leitung bup linglawngsak zo in ah, ei thu um lo mite gen loh, sorry, ei thu um mite gen loh, thu um lo mite nangawn, sipuai tamate nangawn, kongtaih khawng, mal khawngte nangawn in ah lampi dungto ah Christmas la khawng bang hong kei, pawlkhatte bang bus tung nangawn ang hong cih dan in ah, singkung tuamtuam, pak tuamtuam, mei tuamtuam tawh zem uh teh i lungsimte zong no suah in, tua pen a om teh zong kilawm sa mai in ah, bangbang zong in ah, a nialte in a na nial gaigaite uh hangin hih pen Pasian deihna khat um hi ding hi ci-in ah kei bang ngaihsun ing. Tua hi in ah, e Pasian pen a midang Pasian, namdang pasiante tawh a kibang ngiat lo a diaktak Pasian ahih manin, a diakdiak in ah hih Christmas pawi bang pen en Christmas pawi ci lo in ah lungdam bawl ci-in ah i lungdamna, Jesu Khrist in mawhna pan hong tatkhiatna, mawhnei mite hong itna, Topa tungah i lungdamna, lungdam bawl ci-in ah, amah i dawnnate kei bang nakpi takin ah thupi a sa pawl hing ci-in ah gen nuam ing. Bang hangin ah thupi sa hiam cih leh, e Pasian pen midang Pasian, namdangte Pasian tawh kibang ngiat lo in, namdangte Pasian ahih leh upna a tuamtuam in ah, Pasian tampi takte um hi ci a um um in ah, tua Pasian tampi tak um hi a cite in ah leitungah na lamdang tuamtuam bia in, na lamdang mi tawh kibat lohna, na lamdang a tuam zek khat a om teh biak sawm pahpah in ah, singkung lian mahmah om leh biak sawm, tuipi lian sa leh biak sawm, suang a tuam dang khat um leh biak sawm, a tuam zek khat um leh biak sawm, biak sawm hi den thapai in ah, ahi hang ei i biak ahih leh pen tuate a bawlpa et a bia kha hi hang. Tua manin ah namdangte i biakte le ei i biak Pasian kibang het lo a, tua i biakpa Pasian a lamdang hi, Pasian i biak khakna zong a lungdamhuai thu khat mah hi ci-in ah gen nuam hi hang. A lamdanna, namdangte Pasian in amau biak ding amau sekin bawltawm in ci bang hi in ah, ahi hangin ah ei i biak Pasian ahih leh kum tul, kum tul, kum tul cih bangin ah a hunhun in a hong suah ding hun kigen khol a, Piancil a lian 3 a neu 15 sungah Topa Jesu hong tatkhiatna ding thu hong kigen a, den a i Lai Siangtho simna Isaiah lian 9 sung, Isaiah a lian 9 sungah zong na na gen a, Isaiah lian 7 a neu 14 sungah zong Jesu hong suah ding thu na na gen toto in, Mate lian 1 neu 23 sungte ah Jesu hong suah khakna le Luka sungte ah Jesu mi bangin ah hong pianna thu kimu kha hi. Tua mah bangin pasian dangte danin ah ut hun peuhteh a um cih bang hi loin, mi banga hong pian ding thu na na kigen khol, kamsangte tungtawn na kigen khol, na kigen khol a, mi bangin hong piang takpi in a sih hun ding zong kigen a, a nuntak ding, a nuntak hun ding, a hong pai kik ding hun dongin ah vangliatna kumpi tokhom ah a tun ding a na kigen khol sitset Pasian, a kician mahmah Pasian a biate hi hang. Tham loin ah Jesu a hong suah ciangin ah kumpite, uliante patau in diptawk mahmah uh a, lau mahmah uh hi. Leitungah mi a kicim limlim a suahteh tua bangin ah kumpi khat nangawn tua bangin ah lau in diptaw cih bang om loin, ei a i Pasian ahih leh Topa Jesu hong suah in kumpite nangawn lau thawng mahmah uh a, a dip uh kua mahmah hi. Tua ahih manin ah hih ei i Pasian pen bang Pasian hi lai hiam cih leh hehpihna tawh a kidim Pasian hi a, Mawhneite mawhna mudah hi mah ta se leh mawhna pen kih lo in ah itna mawhneite ung it teitei hi. Mawhna pen mudah a, ahi zongin ei mawhneite ung it teitei a, Topa Jesu tektek in ah dawi bawlsiatte damsakin, cinate hehpih a, an duh gilkialte hehpih in vakin, cih bangin ama itna a tumdang diak Pasian a bia khate i hi hi ci-in ah gen nuam hang. Mihoihte a dingin ah a si ngam, a kipia ngam tampi tak ki-um ding a, ahi zongin ah mawhneite a dingin ah a kipia kha ngam kuamah ki-um lo hi. Tua ahih manin ah hih mawhneite a dingin ah si ngam cih mawk pen hih zahta itna koitak Pasian ah um ding ahi hiam? Thugen siampa khat in ah leitung mite khuata panin ah khuapi a zut pen ahi ding mah hi. Khuata panin ah, leitung panin ah a sangna lam kha tungah e kah zong ahi ding mah hi, lamdang sa keng. A hiang lamdang ka sak in ah a bang hiam cih leh vantung nopna nusia a, nopna khempeuh nusia in ah leitungah Topa Jesu Pasian takpi mi banga hong piang cih i ngaihsut ciangin ah tua pen ngaihsun zo lo hi. Tua mah lamdang sa pen ing ci-in ah na gen ngei hi. 40 sungah Pasian Tapa sut ciangin ah um kei phial ing ci-in ah, e kha mit pa tak leng Topa Jesu suah pawi, lungdam pawi, lungdam pawi in ah ei nei hi mahmah leng a si dinga hong pai, singlamteh tungah kikhai dinga hong pai, cilphihna thuak dinga hong pai, pangbetna thuak dinga hong pai, gilkialna thuak dinga hong pai, a lutang ngak nading um lo zah dongin ah gentheih haksatna thuak, suah nading nei lo, bawngbuk sungah kisial, bawngkong sungah kisial. Tua bangin ah genthei toto, genthei toto in a tawpnate, ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin ah hong taisan ding na hiam cih zah dongin kiko in a tau ngekngek, a thum ngutngut e Pasian in nang le kei hong itna hangin ah leitungah hong kumsuk ahi hi. Leitungah hong kumsukna a hang pen i ngaihsut takteh itna hang hi. Vantung nopnate nusia in tua bangin ah hamsatna tampi takte thuak, kei a dingin ah na tampi takte sem cih e kha mit tawh vaksak in ah ngaihsun leng thupi sa ing. Hih labu, Tedim labu 207 sung laphuak pan ah hih thu na na tel a, aw ka Topa, ka Topa hong sihna, Francis Raleigh Haviger a kici pa in ah a aw na bulhsak in ah, Be Blessed, Blessed in ah a na puahsak la, John a lian 10, a neu 15 tungtawn na bulphuh a, nangmah tatkhiatna ding nunna na ngah nading ka nuntakna kong pia, ka sipha kong bukhia. Tang nihna, khan tawntungah nuamna na ngah theih nangin ah gentheihna kum sawtpi na ngah ding kong thuak hi. Tang thumna, a tang ka Pa inn nuam, ka tokhom vanglian tuam, nusia leitung kong tuak, lungzuan dahna kong thuak. Dawi gam sung pan nangmah hotkhiat nangin ah ka thuak gimna pite gen khin zo kei ni teh. Topa Jesu genna, Topa thuaknate e kam in ah gen khin zo kei ni, e kha mit vaksak leng a ci hi. Itna, mawh kiphelna, khawn khong cin suahtakna, vantung ka inn panin kong puak, nang a dingin ah kong pia khin zo, a manphapi kei nong piak bang ahi. Pasian in ah a nuntakna eite a dingin ah hong pia khin a, vantung nopsaknate nusia in leitungah eite a dingin ah na hong sem a, Tu-in eite na hi leh Pasian itna thu e tel taktak leh eite in e Pasian a dingin ah bang i pia hiam? A taktakin ah i neihsa ah i lamsate ei a hi loin Pasian hong kop bek hi a, leitungah i ciahpih ding bangmah om loin tangguak a piang, tangguak a a kiciah ding hi a, leitungah pek khat pek nih e muh sunsun, e neih sunsun, e khol thiamthiam sunsun pen ni khat ni teh e nutsiat ding ahi hi. Ahi hangin ah Pasian min tawh e piakkhiat veuveu, Pasian min paulam a Topa min tawh e gamtatnate i leh e manawh ding thu ahi hi. Tua ciangin tua ahih manin ah Late 126 sungah kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi in lungdamin kikona tawh buhlomte pua in ah i nungciah ding hi. Paul mahmah in zong ama i pianzia ding thei ahih manin, hih leitungah ka thuak gimnate ka ngaihsut teh, vanah ka ngah ding thaman tawh ka lung ngaihsut ciangin ah gentak, thuaktak sa keng ci-in ah na na gen hi. Paul i nuntakna bang zong gen leng khin lo phial ding hi hang. Ciangpum tawh satna, thongkiatna, khuadamsakna, gultukna, a tuamtuam an ngolhna, khuadamsakna, bawlsiatna, a tawpna, a ngawng kitanna dongin ah a nuntakna hong pia a, tuate nangawn kei a dingin ah thuaktak sa keng, ka thaman ding ka ngaihsut teh ci hi. Tuni-in ah i gennopna ah tuma kum 2000 val lai pekin ah Pasian in eite mawhna khialhna panin ah tankhia dingin leitungah hong kumsuk khin ta a, eite dingin ah Topa in hong pia khin a, hih a sepnate hong pen lam khat panin ngaihsun leng Pasian a dingin a tapa khat bek a neihsun a piak ahih mah bangin, tua in ah leitung mi khempeuh tatkhiatna dingin ah Topa hong piak hi a, a zah tampi ngahna ding mah Topa hong piak ahi hi. Tua hi in ah, tu leh tuni-in ah e Topa in ah ei a dingin a nuntak sungin na tampi takte hong sem a, vantung nopsaknate nusia-in leitungah genthei haksatna thuakin, tusi kelsite in a maisak zo lo ahih manin ama sisan mahmah tawh luangkhia in ah hong tan a, sih takpi-na ciang dong a nuntakna kham a tua zah itna hong nei Topa dingin ama mai-ah ni khat ni teh e tun takteh, Topa aw, nang a dingin ah hih bang ka sem hi, e ci ngam diam? Ahih kei leh maizum in ah a kisel pawl ei diam? Topa nuntakna hu hong kop pen kum tam manin ah a kisihak cih bang hi loin, kum tam manin zong a kisibaih cih bang hi tuan loin, Topa hong kop tantan, hu hong kop tantan leitungah a ki-um lingliang hi lel a, tua hu hong kop sungin ah, Topa aw, nang a dingin ah na khat teitei sepzawhna tha hong pia in. Topa aw, nang a dingin ah hihzawhna tha hong pia in. Sepnopna lungsim hong pia in, sepzawhna tha hong pia in, ci-in ah ki-ap a, e Topa itnate lungngai a, aw, ka Topa itna lian zen si e, hih zahta kei leltak hong itna. David a nuntakna sungah bang ci? Topa, kei le ka innkuanpihte in ah bang hi lel hiam? Kei nong it tham dingin Topa bang hi mawk ka hiam? Topa aw, bang hi mawk ka hiam? Ka nunna le tangtel bang lel hi. Tangtel in lei bek ne hi. A mai masung an theih loin ah a pai mengmeng tangtel hi in ah, ganhing khempeuh lakah a ngiam penpen nuntakna, awmtal ah a pai nuntakna hi. Tangtel a bang lel hi. Lei a piang, lei a suak kik ding hi lel ing. Bang hangin ah kei leltak ngen lai zong na hiam? I nuntaknate i kiphatsak mahmah hangin ah ngiam mahmah hiam? A diakdiakin ah Kawlgam bangah leitungah gam zawng pen nga kiteelna lakah Kawlgam kipa a, Kawlgam sungah taineh pine sagih le sagih sagih in kikhen a, Tua pine sagih teng lakah ei Zomite mah kizawng pen a, Zomite veve a, Chinte veve a, Miauhpaing Chin le Tawngpaing Chin ci-in ei Miauhpaing Chinte pawl kikiam zaw lai a, Miauhpaing Chin veve lakah Falam le Khalkhate pawlte ei sang na sang zaw lai-in ei a ngiamsukte pawl pen pilna lam, hauhna lamah a tualsuk mahmah hi mah ta se lehang, Pasian in ama itnate ngahsakin, kemkawm mualkawm a om hi taleng, Topa itnate Topa na umusak a, dena i cih Pasian tampi takte um mah, i kim i pam ah biakna tampi takte um mah, Topa itna hang hi kei leh khatpeuh zong a kibia kha mai thei ding ahi hi. Ahi hang Topa itna hong kilang a, aw lungdam bawlte a bawltak peuhmah hi ve e. Ka Topa hong paina hong itnate aw nakpi takin a kei a dingin ah lamdang zen siam aw. Tua ahih manin Topa na itna hong telsak inla, na hehpihna ka nuntakna sung hong telsak inla, tua ahih mah bangin ah sepzawhna tha zong nangma hehpihna hang hi, sepzawhna tha hong guan in. Kei le Joshua in ah, kei le ken kuanpihte in ah Topa na ka sem ding hi a cih mah bangin, tuni 2025 kum ah Topa in ah a hong zat banah, maikum 2026 sungah zong a kanzaw in ah a zah ni-in Topa ka nuntakna hong zat sawm in, cidam zawkna hong pia in, na thupha hong ngahsak zaw in, sepzawhna hong ngahsak in ci-a thu ngen a mai i pan ding nakpi takin ah thupi sa ing. A diakdiakin ah hih ei Zoom zong nakpi takin ah thupi sa ing. I kipat zawh kum 5 liamliam cih khawng hi pan hi mah ta se leh, mission zong e kha zo a, Bible study zong e nei zo a, ei thei in ah thu ngen khawm in phatna nei in, amau hun lo in zong kul i sak le kikhawl ngeingai in ah thu i ngetkhopnate zong nakpi takin ah thupi sa ing. Hihte zong Topa dingin ah na lianpi e sepna hi. Sia a min in ah sia kivawh hang a, tu in ah i sia zatte ahih leh mihing hi, e hawmthawhna tam mahmah kha ding hi. Amau a dingin ah i piakkhiatnate khat veivei leitung danin tuat leng ta khet lo kha ding hi. Ahi zongin ah Pasian a pia ahi a, amau gitna le gitna loh, kote i gitna le gitna loh tawh hi lo zaw in, a pia Pasian na hih manun, ko ka cihtak kei vua le ko a citak lo hi lel ding a, no na piakkhiatna uh, na sepnate uh Topa in ah mawk na sak het lo ding hi ci-in ah zong gen nuam hang. Tua ahih mah bangin ah ka cihnopna ah, e Zoom panin zong Topa dingin ah na lianpi e sepnate zong nakpi takin ah thupi sa ing. Hih zong Topa hong itna lungdamna thute e tel man hi ci-in bang kei bang a na sang hi. Tua hi-in a khup lam in ah pai kik le hang in ah, i nuntakna sungah Topa in ah ei i nuntaknate thupha hong pia hen la, Topa itnate tel thei in, aw ka Topa in ah a nuntaknate hong piakhia, gentheihna tampi takte nusia, kei lellel Topa hang hi kei leh hi ci lo ding hang a maw? Ama itna, ama hehpihna hang hi kei leh kei hi ci lo ding hi nang maw? Topa na itna lian lua, nang a dingin bang hih thei ding ka hiam Topa? Ka nuntakna hong zang in, ka mukte siangthosak in, ka lungsim siangthosak in, ka khutte ngalzangsak in, ka khete ngalzangsak in ci-a Topa maipha zon kum i hihsak ngiat a, Topa thupha a zah nih a kanzaw in ah i ngah kum i hih ding tua lunggulh mahmah hang ci-in ah, tu zingsang tua teng a kihanthawn hi hang. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen.